Donk, nou kapav dir pa pou ena proze, pa pou prezant enn proze de deziem repiblik de zot kote, setadir pa kestion. Sertennman pa. Sertennman pa. Nou pa dakor ditou avek morselman ki pe fer de nou konstitision. Nou pa dakor ditou avek pe satisfer lanbision zis de dimoun. Zordi, zordi, de dimoun diskite, dir, "Pran sa pou twa, mwa mo pran sa," pa pe tenir kont de lavenir sa pei la, ki pou arive pli divan. Okontrer, nou kondann sa. E nou tou lor mem longer donn. Mo le dir nou tou dan lalians, nou lor mem longer donn. Parski nou bizin enn pei ki stab. Nou bizin enn pei kan donn enn direksion, ena enn veritab direksion. E sirtou, nou bizin enn pei kot ena konfians dan linstitision siprem ki reprezante par lexekitif. Donk, pou nou, nou kondann sa, nou kont sa, manier ki pe rod fer, e nou konfian ki li pa pou arive. Nou konfian li pa pou arive. E bann la osi kone li pa pou arive, hein, parski Bérenger so langaz inn sanze. Avan ti pe dir, swadizan 60-0. Apre, li dir, aster li deklar nou pa oule, li pa oule. Pa oule, lepep pe koumans donn twa kout rotin aster la. E pou gagne, pou gagne, pou gagn kout zon pli tar. E la, inn fini koumans gagne, inn desann dan sirkonskripsion la, ou trouve? Pe ale, pe al fer reynion, lepep pe koumans rakle zot. E la, mo ti a kontan dir enn zafer. Wi, wi, non. Non, non, fini. Me ou ti pe dir mwa taler ou pe elarzi lespas demokratik. Wi. Nou met akote ki sa lespas la? Televizion, radio, ou kone. Mo ti a kontan dir enn kiksoz. Gete, avek bann kamarad de lapres, mo pe koz bann zournal, mo pe koz radio, zot fer zot travay, se enn travay difisil ki zot fer. Zot fer bann kritik dan sertenn lokazion kont tou le parti politik, donk ikonpri nou. Nou apresie sa bann kritik la, kot bizin reponn, nou reponn. Me selman enn zafer, nou respekte zot rol, nou respekte sa rol fondamantal ki zot zwe dan nou sosiete, dan enn pei demokratik. Nou kapav, biensir, pa dakor lor bann sertenn kritik, me nou respekte zot rol. E okontrer, nou bizin ki ena enn lankourazman ki lespas la li grandi, ena pli boukou akter, ena pli boukou konpetision osi dan zot domenn. Aster la, depar sa kalite reaksion ki nou pe trouve de Bérenger e de Ramgoolam, ki pe montre ki zot alerzik a kritik, ki pe tret dimoun de bourik, de isterik, de san konpran, sindikalis pe vinn san konpran, zournalis pe vinn mersener. Tou le non ou pe tande, de tou le non. Me li pa ogir bien ditou pou lavenir avek sa de dimoun la. Aster nou, kan nou pe dir elarzi lespas, pa bliye, kan MSM ti dan gouvernman, ki radio prive inn koumans opere. E nou, nou swete ki a lavenir pou ena televizion prive osi. Wi? Misie le lider de lopozision, bonzour. Bonzour. Ou ti dir kelke tan de sela, dan bann rar fwa ki Lasanble Nasional ti sieze, ki ou mem personelman, ou pa pou deklar ou apartenans etnik o prosenn eleksion. E dan enn kad kot nou pe koz, sertin pe koz enn sertin 60-0, et cetera, eski ou kanp lor mem pozision pou dir ki ou pa pou deklar ou kominote? Si ou konn mwa ase bien, ou bizin konn larepons. Pou tou, pou lapopilasion. Bon, definitivman, kan mo pran enn langazman, sirtou si enn moman inportan, kan mo'nn koze dan Lasanble, mo pa kouma Bérenger, mo pa kouma Ramgoolam, mo pa pou deklar mo kominote dan prosenn eleksion zeneral. MSM servi enn langaz kominal lor terin. Eski adverser kapav dir mwa kan, ki kote e kot sa, nou servi enn langaz kominal. Right? Par kont, mwa, kan mo pou denonse, kan mo pou kritike, get ki mo'nn dir ou la, mo'nn kritik Ramgoolam. Mo'nn dir ou, li'nn koze Belle Rive. Mo'nn dir ou ki li'nn dir. Mo pa koz zeneralite, mwa. Par kont, bann la pena argiman. E kan mo tann Bhagwan pe koze, pena argiman. Li pe dir mo pe tret, li pe dir mwa mo pe tret Beranze de zwiser. Me kreol, li pa konpran sa boug la, matlo. Mo pe tret Beranze de tret. Li'nn al fer, li pa kone ant zwiser ek tret kisannla lekel ki rol pe amene. Ah, move piaw sa. Hein? Sa aprann avek Daltaman. Mo pe tret Beranze de tret. E Navin Ramgoolam de zwiser. Aster inportan mo'nn dir li, aster Bhagwan a konpran. Lerla li kapav pa fer sinema dan lor radio. Parey, li pa konn Nandini. Aster mo pe tann Bhagwan koz, gran gran koze. Si li ena kiksoz lor mwa, be, ICAC dan so lame, lapolis dan so lame, Premie Minis, mo krwar li dan so pos, petet, pa dan so lame. Right? Tousala, zot ena zordi, zot pe deza persekit mwa. Ki zot persekit mwa enn tipe plis ankor? Fer li, papa. Fer li. Pa koz zeneralite. Mwa, kan mo koze, mo koz bann fe, mo donn sertin detay. E lakoz sa, mo dir, ki koze kominal, nou, nou'nn koz lor bann fe, nou, tou seki nou koze. E tou seki mo koze la, mo koz li dan reynion piblik, dan reynion prive, tou dimoun kapav vini, asiste, kapav tape osi. Dayer, mo'nn fer, hey, bann kamarad zournalis kone, mo'nn fer enn eleksion parsiel, Kartie Militer, Moka. Komie reynion prive mo'nn koze? Komie bann lasosiasion inn invit mwa? Pourtan, ena bann lasosiasion kot ena enn sel lodians. Kot mo'nn koze, ena zournalis inn vini, inn anrezistre. E mo, omwin, mo kone, li on record ki ena enn zournalis deza dir lor radio, ki li'nn asiste a plizier mo bann reynion, e ki zame mo'nn tenir bann propo kominal. Alor, nou, nou pa koumsa. E nou les, ena lezot dimoun kapav pe tenir. Right? Me nou, nou ena argiman, e argiman telman ena, ki lepep mem pe, zot pa pe kone mem ki zot pou dir. Lakoz sa, zot pe vinn avek tou kalite bann zeneralite pou vinn akiz nou. Konsernan bann ti planter, ou'nn dir taler la ki dan 12 miliar roupi Linion Eropeenn, zot pa'nn gagn zot konpansasion. Miliar, dan 12 miliar roupi, zot pa'nn gagn zot konpansasion. Me tou sa dekoul dan program MAS, sa. Eski MAS pa ti prezante par oumem? Non, the Sugar Accompanying Measures. Wi. Be, les mo dir enn zafer. Eski oumem ti prezant sa kom minis? Non, setadir nou ti negosie o depar, e sa li ankor marke dan nou lespri, parski mo rapel, Nando Bodha ti minis Lagrikiltir, mwa, lerla mo ti nome kom Deputy Prime Minister e minis de Finans, e nou ti partisip ansam dan bann diskision avek Linion Eropeenn. Ti ena le komiser Fischler alepok ki ti responsab de lagrikiltir, e nou, ena boukou zafer mo kapav koze lor la, hein. Me lesans mem de nou diskision, sete pou ki nou gagn larzan pou nou kapav fer lareform e ki parmi bann konpozan de bann partner de lindistri sikriyer, le peti planter, nou ti diskite pou nou tom, e nou ti tom dakor ki, donk, pou ena enn parti, enn som inportan, donk, ki pou revinn a bann ti planter. Par laswit, nou perdi eleksion, apre, ou konn leres ki'nn arive, hein. Lakoz sa ki zordi mo pe dir, dan 12 miliar, le peti planter inn gagn ke de miet. E zordi pe vinn kouyonn ti planter, depi kan inn anonse ki zot pou gagn 2000 roupi kom konpansasion? Inn anonse depi enpe letan. Pri disik inn bese, donk zot pou rekolte mwins an term de reveni, Ziska zordi, napa ankor implement sa 2000 roupi par tonn disik la. Ziska zordi. E la, zot pou, mo pa kone mwa, eski zot pou revinn kouyonn dimoun ankor? Ti planter. Nou gete.